au whingaringa le National Bank. Whatarofa tui le swafa manmalo Yesu Kiriso. E vi ian whaftaia le alofa malanga le atua o na lana tausinga. Alofa iai tātou nan whānau o tātou dia mai ai lea solo na luas mai varu le nei o le nei fui tausanga. O lea whiwhia lawa Samoa e whatarofa atu lau whafonga tapuai mai le nei vaenga o le aso. Whatarofa atu I au whingaringa tatofia le atua so se whatawhai taulanga. Ia tainane lava tapuai inga nei tātou tua a tonu o mauta malawa. Whatarofa atu fo I pūlenga ma au whingaringa le National Bank of Samoa. Whapea paanga. O mai masani e whatupe, e mai se le lau Samoa o lo maua mai le nei ala leo talo fa whamo, whapea na maru le atunu o lo mai mom sisila mai fo I lunga o penga ta whailangi. Whatalo whatu fo I pūlenga le Radio Polynesia, talo fa whamo, talo fa lava and good morning on beautiful Samoa. O le autu ma le whamoe o la maua fo I sa walinga, o le whailoa tu leo nisi o aunanga lau whatupe National Bank, o tato iai le season po le vai taule ne o le back to school po o le toi fo ia tu fo o whanau ia o waunga. Whapea fo I le pisi le amatalia o le neva ia so I le whapasene nupi wha. Stemi o na tu atu leo le avanoa I sunga ia vitolina se I sau noe whailo nisi o tūlanga ma au nanga ma sani a lau whatupe. A wale nofo sila fia fo I mamaru lau tere si o tātou atunu. Mo sila fia o lo sa taule ia vitolina o ia le team leader retail banking ia le ma mai to do ai mata to le mam ta o neta yo si tara tu le ma lo fa lava fa tai mo lava no Malo sa no ia talofa vitolina. Ia malo soi fo langi mane tai o fo. Ia o te noa ia le wo wana fa inoa ma fa tai fo ele sume tu isa ia ne vai no tai au yo koe. Vai no te to fa tasia ia ona foi ni si vai ngata ua tono fa tupe. Ia o te loa o le vai aso nei o le pisi le pasene le nupi fa. Ye. Le la ai ia tato nisi o tato atunu o fa pena o ia to te ngā tupe tono tato fa tupe tata no Samoa ia o le ala e ao na fa loa tuai foi o no vai ngata ua nei. Nei te iwa whapea ia nisi o malo ta tatunu pe e se ale me watua ia inga na tala ia la tau se leni ia sa whapea o na la tau o atua e nupi whai e whai mai tua. So, o le mea la lea e tau o na awa na mautinua. A whapea o sila fia e malo le atunu u le e la tau te o ngā tupe whai tupe. O lea e iei la tau account e le ito e wha o ngā ina. E oko me ki ala le domito account pe freeze foi. Awa e ono masina nga ilunga ai le se transaction se al sono le account ia e o come que le fique le domits wa terms ia le al fantupe ai o le met tau lava ona ia sila fia e le mamalo le sunu ia se te wa tupe pe tolu tala lima tala le fa inga tupe e teu i le aso ia pol masina foi ia e woni o mamale ono masina le se te wa tupe ia e fa wa wai pe ma tatala I pele te ngā tupele te sonu. Ia wa teimi nei lewa wa amatalia ma sa amatamele so nafi ia le tatou pasene le mai nupi wha. So e toa tele lava ia nisi o tatou tangata o lo whape ona o atu wha tupe. Ia leala e sua kua ia na isi o tatou customers. Ia e siningia pe e se alime o le fiki ai. Ia e pe o se whaamamla maa tili I le tatou dormant accounts. Ia o le dormant accounts e mo mia lava I tatou tangata I e dom la ko account le silafia I lei ia le metau ona latou uia ia mai tau foi ona latou whaonga ina I latou accounts wa awhapea o le sa lako whaonga ina mai lava lako accounts mai I le tausanga le watea ai awane I misi se transaction se alu tole account tala pe teu pe foi ona ta ua e tau lava na yese leni e wha wa we the account e mawhai ei ona pela le wa fight pasenge ia le la wa ku mansala le wa uma o submit sai ia le pasenge nei onu pifa ia e fikisa o mai ia e pasene nga fiki mai I le account le I le NPS awa e tutusa le accounts le I le NPS ma le accounts le onu pifa so o le mela na e tau ona mala mai ia nisio o le atunu. Ai le ngatai lea a whapea o lower dormant le accounts pe freeze foi. O mea mo mia e tau ona tawa au mai
tatou customers mo mia le tau au mai long IDs koe reactivate ai le account le whapea lai dormant le account o lower close le ai le o close le account once I dormant ai le account o le active but o lawa freeze ona ele o yaisa transaction si tono le o le accounts o le mea la lea a whapea wa suma i whatupe a o lae domlo accounts ia mauti noa le lei o tau au mai lo ID o le ID no pi wha po le ID driver's license, passports, valid IDs ai leo kako IDs mo le mga expired ia so o le vaenga tā ua lava na taimi nei o no le whaasolongo kako ia ele nga tenu pifa ile paseni ia o nisi foi fuanga fai ma nisi me ta wo o fa pe ona fa nga ina ito account ia tau lava ona tato mautino ia ole open ka ko accounts wa ele ona paseni fai ona fa nga ina ka ko accounts so tau lava ya tato ia ona mautino ia olai lava active lo account ia ma fa nga ina lava taimi uma Malo, no tai Vitolina sei o Visilia toi vaenga le fa mo mole manu o ni mamao no tatu ele ono masina le o tatu tala noa ono masina le toi se tu peto no account so o me ala e mana o me toi activate tai lau account o le vato le IT so le fa ina la tanga te foi le o le de fa ngala na account ia so ai vai so pe va pe vai so o va tainga pe lo vai so ele fa ina la ia tanga tana o la wa matua e tolua o tutu ala ia tonu matua le ia se me o ia ele fa ina la tanga tana I ele se faina o iai ona o leva va ai pe o la iai le pe ona ta ua o la to be le atu kong ia o la lava e active le account ona le transactions le tu sono le account ai pe se e pe lava de mele u ta tala no ai o le tanga te wono masina le to isi tu pe ton to i sa o le sa mana ia fa tai ia Terry ia la fotu ia Ia nono toi whaupopo te lava sau noanga a Vitolina le tato dormant account. Inde me ane whapea se sipo le ale me o le dormant. Ia pe whapole ina i fo le malo la tuno le ai. Dormant account o la o marupupu ia pe lau te ngā tupe le Whatupe National Bank. No po lava le mea loo whapena na o mia e toe a mata le tustupe na o mon whailo atu fo i Vitolina. O le isi meta ua lava pe o le wata ua Vitolina ia ID se tauna tau au mai. E tau ona valid le ID, tanto tu sa le swafa o le lunga le ID, ma le swafa le lunga le account. E whaila le form e tau ona whaatum, Nele tau wai ona isu me tutone whaatumu, form whaasai lo au lunga le form, tau au mai lo ID ia awa whaid whaatinu no la le tūlanga. O le isi foi FIFA popo tu foi lunga o koto lunga le mta upule dormant account. E tā ua ia lo o lo susu mai mua e siaki lo te ngā tupe whatupe. E tele ia ngā ia tu e whaatino lo pasene nupi wha. So that's e afuringo. E le se whawhita uli ono e tā e tuai e una maua lau nupi whai tono lo accounts. So tā ua i vaenga i lo su me tono whatupe siaki mo mua lau te ngā tupe po o kei lo accounts. I ona sua lo na i le whaatino lo pasene nupi wha. Linga le ki eise hold up. O le si fo i tūlanga fi whai loa tu le tato dormant accounts. A whapea tau nu me lo nupi wha o iei le tūlanga lea o lo freeze lo accounts. E lava le exception e mwhaino mato tau fia mato holding. Se ilunga lava o e su mai tutonu e toi whaafolo tu stupe. I mwhaida on toi whamatu atu lau wha pasene. Ia o se whapopo atu lea i le tato ta upu le dormant account. Malo, whaatai, Tolina. E se si vaenga mi Tolina fia saro ye? I whaatai whut mai tu o te loe isi vaenga ta ua e tau whiona on manino i fo inisio vaenga tato atunuu ia ona o tato whatupe ia e tele ia tato savings account o lo whapea ona mwhai ona tasalaina i tison ia mua ia o le savings ordinary o le savings la lea ia e tele lava se lelei ma o se tāua fo'i ona o vaenga ia mwhai ona sa wai lau pei ia le pei o le
Oilea e afu e lo accounti I le National Bank ai le nata foi le o te ngā tupe e kalesia o whaalapu tuputonga taitasi ia makalapu foi along whai ona latou mo mia ia te ngā tupe e mawhai e ona latou su atua I tono tatou whale tupe ia ole o sisi foi wha lo atu le mea ta ua lava I le kako savings lea. Ia e maangai o le kako interest lea ia e mwhai o tului lea I le whai unga le masina o le kako interest lea ia e tasi 5% ia e base lava I le pāleni lea I te tono lau I lau teo ngā tupe o teo ngā tupe lea na ia e fua lava le afoi le interest e pe ona whai lo atu ia I tatou tupe ia mwhai ona away atu ia tatotunu e te utono fa tupe tata no Samoa. Malo fa chai. Terry. Yeah. So no to be told in I tatu tūlanga o te ngā tupe. E se te tāua le tūlanga e me se ni mai tau to e fo yo whanau onga. Yeah. Tele whaine iso tātou mātua e me se fo ia ainga. Ro tele lava ia tutuangia fo I whare ainga no. Kele fo le alo le seleni sa inga pe le alo le seleni I no ngā tupe pe meni o long ia manisi o deduction pa to lava no tonu alia fai ona fai sau fa putu ngā tupe wa se lumana I manu mo lau whanau lumana pe ona le 5 to life tamiti a onga ia o tertiary student access accounts mo whanau a onga ro whapena ona a onga fo le NUS pe e ia tausanga whatapula o te minei e maanai ele a mata ona whaisau whaaputu ngā tupe e se lava lau se nwa ke loa o te leo nisio mamalo la tunu nā tau te leo I loa e mawhai ona whai le tūlanga le mawhai ona set sau automatic transfer mai lesi accounts I lesi accounts e whaanganga mo le te ngā tupe ia po lau savings fo I mo lumanai ia e se ala oe ia whaaputu ngā tupe te wha moe oe mo se lumanai manuia mo lau whanau ia e se la oe ia deductions o oe tupe e whaaru mo tutuangia fo I whare ainga ia a me se fo I niwei tau le tele fo I tele fo o tātou ia aru pe mini o long ia so e se ala le vaenga o pe mini o long e se le vaenga mwhenga alu e whailo te ngā tupe ia e le ngata fo I lea whai fo I ona matou atu tua I a onga pe o te minei olo i le matou mobile vans o lo whapena ona au wai atu le stala le NUS mo le vaso atua ia na fa ema fai ona fa tino ele tsalanga o sau te ngā tupe the savings accounts updates lo accounts le dormants ia matua fo o matola lai vai tele mta utu funga lei faleolo ia fa pia fo mo tele sala fai o lo mfai na fa tino mai ia aunanga ese nei pe le opening o sau savings account ia e mawhai fo I ona matou fo I matou au nanga mwhai no matou atu I tua ia onga pa whapea le mwhai ona sawhia me tono ona mamanama le tūlanga le whapea le awanua mai niso mātua ia mwhai no matou mai tua I tono o onga e whaatino le matou au nanga le mwhai no matou tatala ia tu stupe whanau ia mwhai fo I ona matou soswani fo I a fia teo sau seleni tono tu stupe ia le mwhai no matou atu I tua mo le sila fia fo I le peon whailoa atu te ngā tupe whanau ia tatoi lo le ia lalo le whamamalunga ma lalo tula whonoa ia le malo tau ona iai se tau ona iai lava se guardian e mawhai ona wae ia tato age whatapula e mawhai ona tatala I tu stupe tatainga pe o le 5 to life ia o whanau mo le whanau e lalo 5 tau sanga le matutua so tau lava ona iai ia guardians ia po matua foi e mawhai ona lato saini mo le whanau ia e fo la le si te ngā tupe pe o le tertiary student access accounts ia o accounts ia e fitawi lava mo le whanau o ngau lalo suvalu lalo lusfu tolu tau sanga por suvalu foi